Nuuk ippassaq matuneqareersorlu sukaterinerit unioqqutinneqassappata unioqqutitsisut akiligassinneqarsinnaalissapput. Assersuutigiinnarlugu nammineq umiatsiaaqqamik Nuummiit kapisilliassagaluaruit akiligassinneqassaatit. Hvis man er fire mennesker i en jolle, så vil de hver Umiatsiami inuit sisamaappata taakkua tamarmik 1500 koruuninik akiligassinneqassapput, tassanilu eqqartuussisut isumaqataanersut apeqqutaaginnassaaq. Nuummi coronavirus peqqutigalugu angerlarsimaannarallartut Qanoruup naalernerani aamma takusaqarfigissavagut. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Coronavirusimik tunillatsissimasut amerlerianngitsut Kim Kielsenip ullumi oqaatigaa. Coronavirusimillu tunillatsissorisanik misissuisarnissaq annertusineqassaaq. Naalakkersuisut tusagassiortunut ullumi katersortitsinerani taakkua ilaatigut nalunaarutigineqarput. Nualluutip coronavirusip siaruaanneranik suli nalunaartoqanngilaq. Maannamut inuit marluk Nuummi coronavirusimik tunillatsissimapput. Ullumikkullu nalunaarutigineqarpoq amerleriaqqissimanngitsut. Misissukkanimmi nassiussinissaraluaq timmisartorsuup ippassaq nunatsinniit angalannginnera peqqutaalluni pinngitsoorpoq. Taamaakkaluartoq innuttaasut napparsimaveqarfinnut attaveqartut coronavirusimik tunillatsissimanersut misissorneqarnissaat annertusineqassasoq tunillaassortunik nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliarsuarmiit oqaatigaat. Nualluut coronavirus pissutaalluni Nuummiit nunaqarfinnut illoqarfinnullu angalaniartut ippassamiit mattunneqarput. Nuummullu tikissinnaasut tallimanngorpat kingusinnerpaamik pissasut nalunaarutigineqarluni. Nuummi mattussineq napparsimaveqarfinnut aamma kinguneqarpoq. Nuummi nakorsiat aallarnissaat kinguartinneqarpoq ammaaqqittoqarnissaata tungaanut. Soorlu aamma Nuummut erniartortussat eqqugaasut. Vi kan ikke længere have fri adgang til at Nuummi erninissamut kissaateqartunut ammatitsiinnarsinnaajunnaarpugut, ernereeraannimi najugarisamut utertoqassammat. Ulorianartorsiorneq annertuallaarpoq. Soorunami nakorsamik pisariaqartitsillutik erniartortussat Nuummut erniartorsinnaajussapput. For at føde. Nuummiit angalaneq ippassaq matuneqaraluartoq oqartussat akuersissuteqarneratigut Nuummiit Danmarkiliarniartut immikkut akuerineqarlutik ullumikkut aqaguluunniit angalasinnaapput. Nunatsinnimi angalaneq aqagu tallimanngornermi unnuap qeqqanut matuneqassaaq. Nuummi coronavirusimik tunillatsissimasut marluk paasineqareernerisa kingorna tunillaassortunik nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliarsuaq piumasaqaatinik ippassaq sukaterivoq. Inuit amerlasuut ornittagaarisartagaat matoorarneqarput. Nuummiit Nuummullu angalanerit matuneqarput. Ilinniarfiit ulluunerani paaqqinnittarfiit atuarfiillu aamma matuneqarlutik. Inerteqqutigineqalersunillu unioqqutitsisut aamma akiligassinneqarsinnaanngorput. Nuuk ullumi ornigarneqarluartaraluartut inoqanngillat. Nuummimi nualluut coronavirus tuniluutinnginniassammat assigiinngitsorpassuit matoorarneqarput. Epidemikommissionen tog på sit møde i går eftermiddag. Tunillaassortunik nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliarsuaq ippassaq ualikkut ataatsimiikkami aalajangerpoq Nuummiit angalasoqarsinnaajunnaassasoq sumiiffiillu tamanit ornigarneqarluarsinnaasuni inuit qulit amerlanerpaamik illup iluaniuppat silamiluunniit ataatsimoorsinnaalerput. Inerteqqutit unioqqutinneqarpata tamanna akiligassinneqarnermik kinguneqarsinnaavoq. Danmarkimi naalagaaffiup eqqartuusserisuata aalajangersagai malinneqarput, tassa inerteqqutigineqalersut unioqqutikkaanni unioqqutitsineq siulleq 1500 koruuninik akiligassinneqarnermik kinguneqassaaq. Nuummiit nunaqarfinnut illoqarfinnullu allanut angalasoqaqqusaajunnaarneranut tunngatillugu assersuuteqalaariarta. Soorlu Nuummiit Kapisilinnut unioqqutitsilluni angalaneq assersuuteqarfigilaariartigu. Hvis man er fire mennesker i en jolle, så vil de hver Umiatsiami inuit sisamaappata taakkua tamarmik 1500 koruuninik akiligassinneqassapput, tassanilu eqqartuussisut isumaqataanersut apeqqutaaginnassaaq. Pisiniarfiit inuussutissanik nioqquteqartut kisimik pinnatik ammanissaat aamma inerteqqutaalerpoq. pisiniarfiutilik unioqqutitsilluni ammatitsippat qanoq akilisitsisoqassanersoq suli aalajangiiffigineqarsimanngilaq inassuteqaatinillu. Malinnissasut tunillaasortunik nappalanersuaqarneranut ataatsimiititaliarsuup siulittaasuata naatsorsuutigaa. Coronavirusimik tunillatsissimasoq inerteqqutinik malinnikusunngitsoq suneqarsinnaanersoq aamma assersuuteqarfigilaariartigu nammineq mattunnani sumut tamaanga angalaqattaartoqaraluarpat. Hvis vedkommende ikke efterkommer et påbud om at være i karantæne, så kan man i sidste ende Pineqartup mattusimanissamut piumasaqaat malikkusunngippagu naggataatigut pinngitsaaliisummik mattuneqassaaq. Taamaattoqarsinnaaneralu tupaallannassaqaaq misilittakkammi imaapput peqqinnissaqarfimmiit innersuussutigineqartut inuit nappaamik eqqugaasut malittuartarmassuk. Nuummilu inerteqqutigineqalersut unioqqutigineqarsimanerannik politiit suli tigusaqarsimanngillat. Politimæssigt er vi ikke underrettet om, at der er nogen, der har overtrådt Politiiniit inerteqqutigineqalersut pillugit unioqqutitsinernik ilisimatinneqarsimanngilagut, pissusissamisut ingerlasoqartoq isumaqarpugut. Nuummi inerteqqutit assigiinngitsut ippassaq ualikkut sisamaniit aprilip arfineq-pingajuata tungaanuugallartoq atuutsinneqarput. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnissaat kinguartinneqarpoq, tamannalu partiit tamarmik tamakkiisumik taperseraat Inatsisartut siulittaasuata Vivian Motzfeldtip oqaatigaa. Nualluut coronavirus pillugu Nuummi peqqussutit sukateriffigineqarnerat pissutaalluni Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnissaat aprilip 17-ianni aallartittussaagaluartoq qaammammik ataasiugallartumik kinguartinneqarpoq. Inatsisartut siulittaasoqarfiat tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Inatsisartut siulittaasoqarfianiit pissutsit qanimut malinnaaffigineqassasut aamma tunillaassortunik nappaalasoqarneranut ataatsimiititaliarsuup pissutsit sukaterilluni aalajangersagai malinneqassasut Inatsisartut siulittaasoqarfianit ilaatigut ilisimatitsipput. Taamaalillunilu Inatsisartut ataatsimiinnissaannik pilersaarutaasumik kinguartitsineq qaammatip ataatsip qaangiunnerani sivitsoqqinneqarsinnaassaaq, Inatsisartut siulittaasuat Vivian Motzfeldt oqarpoq. Nuummi coronavirusip tuniluutinnginnissaa anguniarlugu nakorsiartarfimmut piffissatut inniminnikkat tamarmik ataasinngornermi marsip ulluisa 23-anni atorunnaarsinneqassapput. Nakorsamik takuneqarnissamik suli pisariaqartitsisutut imminut naliliivigigaanni Dronning Ingridip peqqissaavianut oqarasuaatikkut 80 11 00-imut sianertoqarsinnaavoq. Coronavirusili pillugu saaffiginnittut amerlammata oqarasuaatikkut attaveqarniarnermi sivisuumik utaqqisoqarsinnaanissaa sillimaffigeqquneqarpoq. Nuup matuneqarnera illoqarfimmi kigutileritinnissannut neqeroorutinut aamma sunniuteqarpoq. Kigutileritinnissami neqeroorutit pinasuartuunngitsut tamarmik pingasunngormat unitsinneqarput. Pinasuartumik kigutileritittussat oqarasuamut 80 11 10-mut ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qiteqqunneranit arfineq-pingasunut tanneq qulingiluat tungaanut sianersinnaassasut peqqinnissamut qullersaqarfiup nalunaarutigaa. Polar Seafood peqqinnissaqarfimmut 2 millioner koruuninik tunissuteqarpoq. Suliffeqarfik tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Tamatta coronamit eqqorneqarsinnaavugut nualluutillu nunatsinni tuniluutilinnginnissaa sioruaatilinnginnissaalu soqutigisaqarput, Polar Seafoodip pisortaanera Jens Salling oqarpoq. Aningaasalli 2 millioner koruunit sumut atorneqarnissaannut suliffeqarfik piumasaqaateqanngitsoq Polar Seafood tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Peqqinnissaqarfiulli aningaasatigut ilungersunartorsiornerani Polar Seafoodip oqilisaakkusuppaa assersuutigalugu pisariaqartinneqalissappat anersaartuutinut pisiniarnernut aningaasat tunissutigineqartut atorneqarsinnaasut pisortaanerup ilaatigut nassuiaatigaa. Nualluut coronavirus pissutigalugu Nuummi suliffeqarfinnik ippassaq aallarnerfigalugu sapaatip akunnerini pingasuni matusigallarneq namminersorluni suliffeqarfiutilimmut annaasaqaataalereerpoq. Unnuisarfiutigaluni neriniartarfiusoq Inuk Hostels unnuisussanut 28-nut inissaateqarpoq. Coronavirus takkutinngikkallarmat inissat inoqagusaaginnavissut neriniartarfillu aamma ornigarneqarluartartoq mattussinerup kingorna allanngorujussuarpoq, tamannalu piginnittumut ernumatitsivoq. Aarlerinartorujussuuvoq, naluarpummi susoqassanersoq, ila isertitaarukkut soorunami qanoq ililluta akiligassat akilissagatsigu. Tassami atuisut Juuni tikillugu taamaatitsiinnartut imaaginnavipput. Unitsitsisut tikittussaagaluit unnuisussaagaluit ataatsimiittussaagaluit tamaavimmi unitsitsipput. Taannalu ernumanartorujussuuvoq. Tamanna namminersorluni inuussutissarsiortumut isertitatigut annaasaqaataalereerpoq. Tassa maannamuugallartoq halv million tungaanut maaji ilanngullugu. Kisitsisinngorlugit annaassavagut. Inuk Hostelsimi sulisut ulapaarfiup nalaani tassa aasakkut aqqaniliusarput. Nalinginnaasumilli arfineq-marluk missaanniittut sulisorisarpaat, taakkulu ilaannik soraarsitsisariaqalersinnaapput. Soorunami ikilisaasariaqarpugut sulisutigut. Taannalu aamma soorunami sulisutsinnut toqqissisimananngilaq. Inuk Hostelsimi nerisassanik annissassanik suli iniminiisoqarsinnaavoq. Naalakkersuisut sulisitsisut sulisartullu sinniisaasa inuussutissarsiuteqartut corona pillugu ajalusoortoqarneranit ikiorneqarsinnaanerat ullumi nalunaaqutaq 11-mut ataatsimiinnermi oqallisigaat. Nunatsinni coronavirusip sioraatsaaliorniarsarinera pillugu killilersuinerit amerliartuinnarput. Nuummi suliffeqarfinnut pingasunngornermi killilersuinerit nutaat pingaartumik eqquipput. Killilersuinermi imerniartarfiit, neriniartarfiit pisiniarfiillu matunissaat peqqussutigineqarmat. Oqartussalli siusinnerusukkulli killilersuineri nunatsinni suliffeqarfinnut eqquilereerput. Taamaammat Naalakkersuisut sulisitsisut sulisartuniillu sinniisut ullumi nalunaaqutaq 11-mut ataatsimiipput. Tassanilu illuatungeriit inuussutissarsiortunut ilungersuasunut ikiorsiissuteqarnissaq oqallisigivaat. Inuussutissarsiortut ikiorneqarnissaannut suliaq pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat sisamanngornermi ualikkut aperineqarami ima akivoq. Inuussutissarsiornermut tunngatillugu suliaq maannakkorpiaq ingerlanneqarpoq. Aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliat massakkut ulapputigivaat. Naalakkersuisuniit apuunneqareerpoq. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliat tassa ullut tulliit massakkut sammeruttorpaat. Taamaammat naammasseriarpat aningaasaqarnermut tunngatillugu qanoq ittut ikiorserneqarsinnaanersut allatigut tassa aningaasaqarnermut naalakkersuisoq naatsorsuutigaara maanngaanniit saqqummiiarterumaartoq piareeriarpata. Kisianni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq aamma tassani soorunami akuuvoq. Taava taakkua suleqatigiinnerat utaqqimaarneqarpoq. Inuussutissarsiortunut ikiorsiissuteqarniarnermi kikkunnut atuutsinneqarluni iluaqutaassanersoq apeqqutigineqarmat Naalakkersuisut siulittaasuat ima akivoq. Tassa soorunami tassani aalajangersimasumik qanoq ittut piumasaqaateqarnersoq allatigullu Sulisitsisut Kattuffiat, SIK, KNAPK allallu tassani peqataapput inuussutissarsiornermut pisortaqarfik qanimut suleqatigivaat taakkua aamma aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik annertuupilussuarmik tassani oqaloqatigiinnipput. Danmarkimi naalakkersuisut danskinut inuussutissarsiornermik ingerlataqartunut ikiuiniarlutik utaqqiisaarutaasunik assigiinngitsunik suliniuteqarnissaat siunnersuutigaat. Danskit naalakkersuisuisa Danmarkimi namminersortut suliffeqarfiillu ilungersuanerusut 40 milliard koruuninik ikiorsiivigineqarnissaat siunnersuutigaat. Aaqqissuussineq akunnittarfinnut, neriniartarfinnut, assartuisartunut, timmisartuutileqatigiiffinnullu piffissami matumani eqqugaanerpaasunut ilaatigut atuutissaaq. Kinami coronavirusimik tunillatsittut ikiliartuinnartut Italiami erloqinartorsiorput. Taamaalineranilu Kinami nakorsat tuniluuttoqarnerani ulapissimaqisut Italiamut ikiuukkiartortut Milanomut ippassaq tikipput. Nakorsat 37 allallu coronavirusip Kinami tuniluunnerani akiuussimasut atortorpassuarnik nassarlutik ikiuukkiartorput. Italiami nualluummik tunillatsittut nunanut allanut sanilliutissagaanni taamaallaat Kinamit qaangerneqarput. Tunillatsittummi ullumimut 35.700 sinnerpaat, Kinami tuniluuttoqarneraniit maannamut 80.900 sinnerlugit tunillatsittut. Kinami illu tikittut Italiamiunit neriulluarfigineqaqaat. Aqqusaalikkavut aqqusaareerpaat misilittagaqarlutillu. Kinami tunillatsittut ikiliartorput, taamaattumik ilinniarfigisinnaavagut. Nunarsuup ilarujussuani inuit millionilkkaat Niki Formannitulli angerlarsimaannarput. Niki Formann Israelimi yogartitsisartuuvoq, piffissamilu matumani coronavirusip pititsileruttornerani angerlarsimaannaraluarluni ulapputissaqarluarpoq. Internetsimi aqqutigalugu yogartitsisalerpoq, nunanillu allanit soorlu Hollandimeersunit allaat yogartitsisarluni. Yoga piffissami matumani inuit ernumaleruttorfiani iluaqutaalluarsinnaasoq Niki Formann oqarpoq imalu siunnersuilluni. If you don't have access to online, what I recommend is just being still. Internetsimulluunniit attaveqanngikkaluaraanni ullormut minutsit tallimannguilluunniit nipaallisimaalaartarnissaq innersuussutigaara. Timit anersaartornerillu maluginiaruk, misigissutsitit qanoq ikkaluarpataluunniit maluginiakkit ajattornagillu, aamma ajunnginnerusumik misiginiarsarisariaqanngilatit. Maannakkorpiaq misigisatit piviusuusut misigilluaannakkit, tamanna innersuussutigikutsoorsinnaavara. This exercise invites us. Nuummi ilaqutariippassuit ullumimiit aamma angerlarsimaannarput. Ullumi ulloq ilaqutariit ilaannit qanoq atorneqarnersoq ullullu aggersut qanoq atorniarneraat paasiniaaffigaagut. Ilaqutariit Geislerikkut ullut angerlarsimaannarfiusut aallartillugit susassaaleqinngeqaat. Ulluni makkunani angunikuuvugut atisaat immikkoortiterlugit, atunngisapeerlugit, ilioraaviit allanngortiterlugit. Atuartuutaasalu marluk, tassa Mariap Saliullu, atuanngiffeqarnertik assigiinngitsumik isumaqarfigaat. Ulluni tulliuttuni suleriniarpit? Fortnite. Aamma? Atuakkat. Atuakkat. Najaaraatali atuarfimmiinngikkaluarluni angerlarsimaffimminni atuakkerisinnaanini nuannareqaa. Ajunngilaq, aamma nuannerpoq atuakkerilluni maani. Soorunami angerlarsimaffimmiinneq atuakkerinerinnaanngilaq. Atuanngilaq, ilaannikkut iPadilaartarpunga. Anaanaasullu meeqqat susassaaleqisinnginnissaat pingaartippaa. Ulluni aggersuni pinngussat immikkoortiterniarpugut aamma atunngitsut piiarlugit, peqatigalugit. Minnerunngitsumik tusagassiuutitigut malinnaatippakka nassuiaallugit, qanoq mianersorfissaq annertutigimmata anineq ajortugut. Ilaqutariit pingasunik meerartallit allat aamma susassaaleqinaviarunanngillat. Angerlarsimanersi ullumikkut qanoq igaasiuk? Nuannerpoq. Nuannerpoq. Pissutigalugu matematikfagsortarama taavalu. Uanga YouTubertunga uanga. Taavalu torersaassarpugut aamma mobiilertarpugut. Arnaatalumi suliassaaleqitikkusunnginnamigit piareersaateqassamaarpoq. Ulluni tulliuttuni angerlarsimanissarput. Takorloorpara skemanik meeqqanut soqutiginarsinnaasunik immersuissallunga. Skema atuarfimmi sungiusimareeriarmissut taamaaliussavakka ullormut suliassasuussanersut. Qaqugukkut pause assigiinngitsullu kisianni imaanngilaq ulloq naallugu suliaqassasut. Pipaluk Møllerikkut qitornatik ataasinngormalli angerlarsimatilerpaat. Ullut tulliuttut qilanaaraara. Aamma toqqissisimanerineruara meeqqat angerlarsimaqatigissallugit, angerlarsimatiinnassallugillu. Meeqqalli pissutsit nalinginnaasut maqaasilereerpaat. Aamma atuarfik maqaasinartarpoq. Aamma aneerneq. Aamma immaqaluunniit tukkusoqarluni pulaartoqarluni. Meeqqallumi coronavirusi pillugu ilisimasaqalereersimapput. Uanga ersigilaartaa. Uanga ernumalaartarpunga. Kisianni errortorluarpunga. Tassa hagut taavalu sprittertarluta. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi takutissinnaassagut. Nutaarsiassat allat nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavatit. Unnussiorluarisi imminullu paarigisi.